Johnwui chithi khare, akhum 1 tuichā 9. Kha ithumna ithumwui morei Vareli hāngphat akha, ana awui tuingashit chi makaimara, kala mashun chi sāmira. Ithumwui moreila pheomida khayon sākahai saikorawui eina ana tharmira. Hi kharinga Varivarāwui tuina. 1 John chapter 1 verse 9 chili, ithumna ithumwui morei hāngphatda ning ngatei akha, Varivarāna ithumli khuisangmida, ithumwui morei kayākha leisālala, kayākha makhao sālala, ana tharmira, kala mashungmira da hānghaida lei. Chieina, Jishu Khristana ithumwui morei kayākha leisālala, Calvary Cross tungli thimilaga, longtāmi kahai ashee china ithumwui morei saikora pheomihaira kajina. Hi moreiwui amahāna. Sin. Morei hina mikumo ithumli makhao ngasakhaowa kajina. Morei hina mikumo ithumli rāngarumhaokida, sāzihaokida, mikumona morei sāhaokida, mikumo khipākha khamashung kathar maleithumana. Morei sāserhaowa. Kha ithumna Jishu Khristali iwui huikhami akhavana da ning ngateilaga, khuikasang manga eina, Jishu Khristana ithumli tharmida khamashunga mi ngasāhaowa. Kala huikhami samphang kahai chitharan ithum tharchaohaowa kajina. Moreina Jishuli ngarumkhavai sālala, khikha pangshap maleimana. Kala naoda Jishu Khristana okathui hili latkharā atamli, kala kazingramli morei kaho hi maleiluimara kajina. Tharser haora kajina. Tharchao haora kajina. Chieina Vareshibingwui mirin hiva thuikahai atamli ithumna morei sākahai chili phaning pamshonlaga, phaninglaga maringmana. Chili count sālaga, ithumwui past life chili count masāmana. Kha Jishu Khristali khuisang thanhong, Jishu Khristali mayā thanghon, ithumwui morei chi tharmihaowa kajina. Mashunghaowa kajina. Chieina morei kaho hi ithumli khikha masāvailuimana. Moreina ithumli khikha masāvailuimana. Kha Jishu Khristali khuisang thanghon, ithumwui morei saikora tharmihaida, khamashunga kathara mi ngasāhaowa kajina. Ina hi phap matāla Vareshi sāda khalei, okthuirā kahai mirin chili phaning pamshonglaga, wuk khanangda sifada khalei athumbingli message hi hāngchiphung eina haida hāngkachiphungna. Jishu Khristali khuisang kahai chitharan, ithum hi tharchao haowa kajina. Morei hi Jishuli mangarumpaimana. Jishu Khrista hi moreili mangarumpaimana. Jishu Khristawuiliva morei maleiluimana. Moreina mayuirarmana. yangkhui kahaiya, theikahaiya, nganākhui kahaiya nathum saikora Varewui sokhami ngasāranu.